Díadí bhar na trí cethir, seo obair Gaeilge don lánniu. Iniu be muid glúir faoi bhlorba ar bhís agus céim fear go mbeadh bhlorba agin. Máirt le mi scéaldaíh agus bhí ormh cluideach glór a dhearú nó a tharraingt bunaithe ar an eolais atá sa bhlorba. Tug an bhlorba gite eolais faoin scéaldaín, ceann spoilers ar bith. Tá bhlorba an chun daine a bhealú chun an leabhar leo, nó le go mbeadh daine ag éirí an leabhar sin a leo. Ba go chóir go léithimid an bhlorba, sá dosna muid ag leo an leabhar, mar codíonn an bhlorba dúin ar bréach má tá an leabhar sin forsteanach dúin, an bhfuil si rá dheachar nó rá oras dúin, nó a mé sim agin sa leabhar sin. I né dúin an bhlorba a leo, bíonas agin an bhfuil sin leabhar ar bhaile na leo, nó ar ardúin leabhar eile a réine. Seo an scéal Cilmhóg óg, agus sa réis tá bhlorba ar cúil an leabhar seo. An bhlorba seo. Elephant war dorach mór, tigur mór, pípa póg, an merthaí aine aci ar Cilmhóg óg. Nes is é an rud is fearr lom faoin bhlorba seo na dúisid an tuidir aidíochtaí. Tá an aidíocht mór an seo, elephant war, tá sé an seo dorach mór, agus tá sé an seo tigur mór. Tá sé deas gur úsáid sé an aidíocht céanna a réis agus a réis, mar tá agin leis go bhfuil codhúir anmhaithe móra sa scéal seo, agus is bra le daoine bheith léamh faoi anmhaithe móra. Agus sios an seo dúisid sé na haideachtaí bhog agus óg. An rud is maithlam faoi seo ná tá sé ceannt faoi Cilmhóg óg, agus margheall ar sin tá an panrach seo gite bog níos lú, mar tá an anmhaith seo níos lú na na hainmhaithe eile. Tá agin ón bhlorba seo go bhfuil an scéal seo faoi anmhaithe móra agus anmhaithe boga. Ach céim fear an mé anmhaith mór costal le elephant nó dorach nó tigur, sa scéal céanna le anmhaith bog costal le cil. Tá sin aisteach. Agus margheall ar sin ba bhfuil an scéal seo a leo le fáil amach, céim fear an bhfuil na hainmhaithe seo a lig sa scéal céanna. Agus níl spoilers ar bith sa bhlorba seo. Níl sagam céta go hála sa scéal. Tá me go an scéal seo a leodíh an neis, agus be ar bheith géiste go churmach mar te gite obair le deanaí agin ar an scéal seo an sin ina dhé. Is é teidir an leabhar seo na bardal feirmiúra, agus an céad bhfuil tá me go dhéanamh ná an bhlorba a leo. Bhí de mí ar an mardal go raibh sé ag obair de airmiúr a bhí thar a bheith leisciúil. Bhí an bardal bocht ag obair fad is a bhí an feirmiúr sinte sa labba, ach lá amhain tháinig na hainmhaithe eile ag gabhar leis an mardal. Nes is maithlam an bhlorba seo, mar sin sé gite bog dú faoin scéal, ach níl spoilers ar bíonn. Tá agam ón bhlorba seo go bhfuil an scéal seo faoi anmhaithe, agus tá pictiúr an seo le codúlam sinna ibre amach fásta. Is maithlam seo fásta mar tá coppla aidíocht is tíon focail a churann síos ar bhd aigean. Costal le go raibh an feirmiúr thar a bheith leisciúil, agus bardal bocht. An leis tá me go an scéal seo a leo, agus mar dúirs mé bhí géise go churmach mar céimiid gite obair a dhéanamh ar seo. Seo an scéal bardal feirmiúra. Bhí leatha an ar a bhain, nó bardal ba cheart a rá. Bhí sé de mí ar an mardal bocht
go raibh sé ag obair de airmiúr leisciúil. Ceathan féimiúr an lá ar fad sa labba. Thug an bardal an mhá isteach ó ngort. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an féimiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac. Thug an bardal na círe ó ngruc. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an féimiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac. Chur an bardal na circe isteach sa chrú. Bhail ó dhia ar an obair ar sa an féimiúr. Ní dúirt an bardal ach bhac. Díri an féimiúr ráhar ó bheith sa labba, an lá ar fad. Díri an bardal brein le bheith ag obair an lá ar fad. Bhail ó dhia ar an obair bhac. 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 Bhí an bardal bocht I nnéireann na féilte agus fun go air. Bhí na circe agus an mhá agus na círe an trí na chéile. Bhí siad an mhór leis an mardal. Tháinig siad le chéile faoin geala. Mhór agus thocra siad ar phlean. Mú ar sa an mhá. Ba ar sa na círe. Sloch ar sa na circe. Se bein an plán. Na ciúna fé an clós ferma raibh brici an lé. Isteach an doras cúló an mhá na círe agus na circe. I ra lá an hála síos, suas an staire díoscanna lá an sin. Isteach lá ar fad faoi labba an airmiúra. Thosa siad ag luascaí an nonna san náil agus dúisí an féimiúr. Bhail ó dhia ar an obair ar sé sin agus. Mú, ba, sloch. Darla siad an labba. Thosaí an féimiúr ag beicú. Bhain siad cruthaí amach as an airmiúr agus cheith amach as an labba é. Agus héil sé is na hanmhaithe, go léir go lórach ina dhé. Sias an lána lá, mú, trasna na nort, ba. Thar an gruc, sloch, agus ní achas ó hinné. Dúis sé an bardal, thuúil sé go máil isteach sa clós. Numadar bé an leis cluiche sé, bhail ó dhia ar an obair, ach níor thola sé foic. Arás an sin leis na círe agus na circe go léir, agus arás leis an mhá. Bhac ar sa an bardal, mú ar sa an mhá, ba ar sa na círe, sloch ar sa na circe. Bhí an scéal go léir ar olalas ag an mardal an sin. Agus bhí gach mú, agus ba, agus gach sloch acu, agus bhac, agus thuidí sé go léir I mbun obair. Seo an obair atá le déanamh anois. So, scríb mé tús blurba an seodaobh, cé sibh ceann na haideachtaí ó na boscaí híos an seo, a scríb isteach an seo. So, dear an seo. Bhí an bardal cé ag obair de airmiúr cé. Rin an bardal cé an obair a lig.
La amhain hanig na hanmhaithe Gaeilge le chéile le codú leis an wardal. Bhí Gaeilge ag an airmiúr. Agus na aideachtaí atá le úsáid agah na bocht, jazz, ferma, uafasa agus ogla. I ndéadaobh na haideachtaí seo le a chur sna barna cearta, ba bhfuil am go scríobh sibh abairt ó bhain eile don bhlorba seo, agus dean cinnte go bhfuil aideacht is té sa bhlorba.